offer di ase de, five times free service di ase. Itu Celerio, Swift Dzire, Bolero, Xylo, Hyundai Venue, Creta, Swift VX, Gypsy, Euro 3. Hi guys, I hope all of you are doing great. Today also I am at Gracie Motors. Gari la stocks bishi ase, tate ekbar dikhai dibo, moi la camera man. Around 30 nishina ase gari. Aru moikhan aji tu yate Gracie Motors la malik brother James ke bi log pabo. Itya bitor te jai kena offers khan bishi ase koise. Offers khan ki ki ase tai para he koi dibo. Aru Gracie Motors laga first anniversary December 8 te ase. Tate tu aru tai extra offer special dibo koi ase. Ami khan sob customers khan, buyers khan, aru specially moi laga subscribers khan karne. So, yate bi sabi bitor te gari ase charta. Sir James bitor te ase, moikhan jaina Sir James ke log pabo aru ki ki offers khan ase through tai para he janibo de. Video tu skip nukuri na apni khan full sabi, titya he you guys will know everything. Yate ase ami khan Gracie Motors laga owner Sir James. Hello, sir. Hey. Bishi khushi ase, aji bi vlog banabole aise. To yate sir para, ami khan sir para offers khan ki ki ase, apni khan ke share kuribole ase. Etu karne video tu skip nukurina sabi. So let's quickly begin the vlog. Hello everyone. Aro aji bi brother Temsi ke thank you so much. Aro tai koi thaka nishina time napai kene moi jun kotha kuri thake hoile bi time napai kene aji tai bi time ulai kene moi jun ahi kene aro etu vlog banabole para la time etu pa karne tai ke bi khushi janai di ase. Aro kiman viewers ase sob ke bi, ami khan winter ahi jaise, to winter la offer khan to itya to Gracie Motors khan para ami khan phane para etu itya to offer dia shuru kuribo, etu para etu bi khushi janai di ase. Ami itya etu offers ekta duita etu nakoa age de aji kobole mon thaka tu hole tu ekta duita kotha ami ene comment te dikhi thake. Etu karne tate he moi ekta duita kotha poila koi dibole mon ase. Ami khan etu price te bi bishi comment kure. Aro moi ja bar bi ekbar koise, ami khan gari lobole mon ase koile tu khali etu comment he nakuri kene, kote para loile bi personally ahi kene gari sabi. Kile mane gari na dikhi kene ami khan bishi comment kure, bishi hoise koi kene. Hoile bi yate para loile bi, kote para loile bi, loa piche te tu gari tu 1-2 hajar la saman nohoi, kapra kinia nishina bodli kuribo napare. Etu para lobole time te bhal para kote kinile bi survey kuribi, compare kuribi, eneka hoi kene full satisfied hoi kene lobi. Moi etu kobole mon ase regarding price karne bi koa ase. Jitia ami khan hole tu price tu, oh, tate dam ase, tate sosta ase, etu moikhan differentiate kuribo pare aro satisfied hoi kene lobo pare. Etu karne bhal para itya tu manu gari kinibole la season ahise, Christmas ahi ase, to bhal para taratari nalobi, moi lode bi taratari nalobi, ahi kene moi la bi sabi, kote dusra jaga te bi manu ajikali tu gari bikri kura bishi ase, bhal para sabi, bhal para information collect kuribi, satisfied hoi kene he genuine rate te, genuine price te, condition bi genuine condition te lobi koi kene etu moi la phane para etu ekta advice di ase. Secondly, regarding papers, bishi manu taratari te gari lobo, piche te kagos thik nahoa la eneka bishi issue moi logote bi ahe aro dikhi pai. To moi etu kile moi kobole mon hoi jai koile tu etu problem face kura piche te aha tu kunba ke sai kene bishi morom lagi jai. Kile sob manu tu eki nohoi. Kunba tu jama kuri kuri kene sal sal jama kuri kene gari loa manu bi thake. To ena hoi kene last moment te he kagos thik nathaka ekta loi lobo, tai age bi jabo napare, piche bi jabo napare. To moi eneka moi nijer moi bi helpless, moi bi modot bi kuribo napare hoi jai. To eneka moi dikhia para moi brother Temsi ke bi koa ase, "Ai, etu tu kobo lagibo," koi kene moi aji etu bi koa ase. Gari kinibo gole jania manu kunba ke loi kene lobi. Moi lote loile bi bhal para ete kagos detect kuribi. Dusra jaga te loile bi, specially bahar la gari khan bhal para sai kene lobi. Aro parise koile xerox copy bi mangibi. Mangi kene loi jai kene bhal para khobor lobi, DTO te bi jai kene, DTO staff khan tate ami khan office kunba manu ke bi etu kineka ase o koi kene bi bhal para etu kagos phane bi inquiry kuri kene 100% okay ase koile he lobi. Moi lote loile bi kote car dealer kote para hoile bi etu eneka kuri kene loile apuni karne bi bishi bhal ase. Eneka hoile piche regret nahobo. Etu kobole mon thaka para kile mane eneka bishi ahe, etu para hoa piche para koile bi matlab nai, etu karne nahoa age para etu kobole mon hoi kene koi dia ase. Aro ekta comment dikhi thake, vlog bana te, "Ai, etu gari tu regarding kilometers, kilometer down kuri dise hola, ai, etu tu iman gari purana hoise, iman komti kilometer," eneka bi bishi koi. Hoi, eneka bi ase, kunba tu eneka bi ase, hoile bi apuni khan, sob manu bi nijor nijor experience alag alag ase. Hoile bi apuni khan eneka nijor chuku para kilometer down kura khan tu eni jani jai de, because condition aro kilometer namile hoi jai. Kile mane tire tu change kuribo pare. Moi etu khola khuli kobo. Tire change ko, bishi manu tire change kuri di kene janibo naparibo niki kone kilometer down kuri diye. Hoile bi tire change kurile bi condition ta laga bitor la saman tu namile hoi jai. To tate para kilometer down kura na kura tu jani jai. Kunba tu genuine cholai kene gari morom kurine ekbar 10 years hoile bi running bishi na kuri kene thaka la bi genuine bi thake, on service record bi thake, company record bi thake. To sob tu genuine nohoi, etu bi kobo napare. Ase de, kunba tu genuine komti chola bi thake. Hoile bi ami kobole mon thaka tu, etia moi la etia Gracie Motors te hoile tu company para aha khan tu chance nai. Ami khan kilometer down kuribo napare. Because company khan bi etu allowed nakure. Ami khan bi nakure etu. Ki ase etu he ahe. Kunba tu komti chola bi thaka bi ahe, sal bishi hoile bi. Kunba tu bishi hoile upai nai. 1 lakh thakile bi 1 lakh he hobo. 70, 80,000 kilometer polai le upai nai, namabo mon hole bi ami tu naparibo. Hoile bi moi la hat te eneka nohoi ki kilometer ekibar down nathaka la nathakibo, etu nohoi. Moi sida sidi kobo, etu ki ase koile tu, moi la customer kunba exchange kuri loi ahine moi lode exchange kure. Se Nagaland number te hobi, bahar la number hobi, exchange offer moi diye. To etu time te tai tu jai kene kilometer down kuri kene ania la bi hobo pare. To tate moi najani kene moi tu uthai lo bi thakibo. Nahole tu moi la hat para aha khan tu kilometer tu ami etu tu manipulate nakure, aro etu tu kuribole bi napare ami laga tu. To etu bi moi etu bi janai di ase, aro dusra phane bi etu tu apuni khan loa time te etu khan bhal para service bi check kuribi. Ami khan company sob ase yate, check kurile tu sob record pai jai. Etu bi moi kobole mon thaka tu comment te etu bishi pai thake. Etu ekta. Aro ami khan etia puila bi koi dise, ami khan yate dusra jaga te kineka ase moi najane, hoile bi ami khan Gracie Motors tu ami khan la best, ami khan sob manu tu gari cholabo jania ekla saman na, gari la saman khan najani kene khali drive kuribole jania he thake. To etu khan gari la life tu chutu mutu issue check kuribo para la ekta bi nasai kene eneka cholai thaki kene gari la life tu short kuri dia bi thake. So etu khan gari khali drive kuribole jania khan karne bi ami khan bhabi kene etu service di ase ami khan. Five times free service di ase. Etu bitor te bi ahi kene anytime check kuribo pare. Aro ami khan para tok tu gari la life ke bhal para loa loa sat sat bia hoi kene problem face hobo dibole mon nai. Etu karne moikhan etu service di ase. Aro achanak para ek dui mahina bitor te ami khan kiba problem issues, major issues olai gole bi ami khan tu hole tu hodai dorwaja khola ase. Ami khan etu huni bole aro mili kene solve kuri bole ami khan tu ase. Aro bishi manu ke bi eneka ami khan sai dise. Aro ami khan customer phane para bi bhal feedback pai kene ami khan bi etu para khushi para aro bi etu service tu eneka aji tok ahi ase. Etu karne apuni khan service bi yate khali loi loise etu nahoi, service bi available ami khan kiman tak pare etu di ase de koi kene etu bi moi janai di ase. Okay, itya toh moi ene offers ami khan phane para provide kura ekta etu khan dia, etu khan koi dibo. Etia ami khan Gracie Motors khan tu hoile tu ami khan on purchase of every car 2000 accessories, etu ami khan accessories section te para etu dia ase. Aro gari winter season ahi ase, ami khan purchase kura khan ke ami khan one bottle of wine bi dia ase. To couples khan karne bishi bhal hoise. Wine tu tare thaka tu ase. To etu offer tu basically kiman din tok thakibo? Etu ami khan yate gari stock thaka khan. Hoi, hoi. Ami khan ene December tok tu thakibo. December tok tu ami khan dibo, kono? Wine tu di thakibo. Wine tu di thakibo. Aro puila bi ami khan koi dise, Gracie Motors te para gari kinia khan, ami khan 1 year free gymming from Fair Fit Fitness Chumukedima, opposite Joyce Complex, tate para ami khan gym bi free para use kuribo paribo, ami khan train kuri dibo, aro bhal para ami khan etu interest thaka manu ke toh ami khan bhal para etu training bi kuri dibo koi kena etu bi offer di ase. But etu offer tu hoile tu purchase kura manu la naam te hobo lage, etu bi janai di ase. Aro etu khan bhal offer ase de, etu khan health karne bi bishi bhal ase. 1 year na? Yeah, 1 year. 1 year free. Totally 1 year. 1 year khotom hoine apni nijor extend kuribo pare etu tu. Etu bi ekta. Aro ami khan aji laga Brother Temps laga naam para ami khan tai bishi vlog banai di ase. To tai bi ekta special offer dibi na koa para ami khan duita gari te ami khan offer di ase de. i20 ekta, i10 ekta. To that will be fixed price. Fixed price. Aro moi ekdom offer te di ase etu tu. To etu price tu hoile tu ami koi dibo, ami khan etu aji laga offer ase. Etu karne etu aji Monday ase, this week tu offer thakibo de. This week pura offer thakibo. Etu tu interested thaka manu ahine grab kuribi. Etu tu ami khan ekdom ami khan la purchase rate te para di ase de. To aro mohan eneka nohoi ki gari offer para dia ase, ani gari bia dia ase, etu nohoi de. Ami khan sida sidi ase, customer interest aha tu mohan sida sidi kobo ki ase ki nohoi. Etia para tu sob explanation dibo napare, hoile bi ami khan etia bi kunba chutu mutu kam thaka bi ami kuri ase. Thik thak kuri kene dibo. Aro ena hoine gari bi pura seal ase, engine seal ase, gearbox seal ase, body pura seal ase, accident laga nohoi. Ami price koi dibo, i20 tu 2014 laga ase, Nagaland registration, 70,000 genuine kilometer polai kene ase. Dusra manu hole moi etu 35,000 te ani dibo kilometer. Hoile moi 70,000 tu 70 te thakibo di ase. And then diesel variant te ase. Ami khan fixed te 2,60,000 te di dibo. Only 2 lakh 60? Yeah, 320 manga thaka mohan. Acha, acha. 320 mangi thaka na. Direct ani dise, ami la tate ami expenditure khan bi include na kuri purchase rate te di dibo. 2 lakh 60 te, piche te apuni he etu gari la videos khan bi banai kene dikhai dibi. And then i10 2009 Assam registration te ase, white color te ase, petrol variant te ase, 1 lakh 50 para chari ase de. Oko kuribole nai, ami khan sob kuri dibo. Hoi. To etu duita to first come first. Ami khan this week tok etu offer di ase. To ahi kene etu grab kuribi koine etu bi janai di ase. To aro last ekta moi kobole mon thaka tu ami khan Gracie Motors tu December 8 te ami khan la first anniversary day ase. Ami khan itu para itu din te kunba ahine gari loise hoile tu alag special offer pabo de koi kene itu bi janai di ase. Ki ase offer tu moi nakobo. Hoile bi itu din loa khan eneka nohoi ki ekjun loise hoile ekjun ke dibo, itu nohoi. But itu din te 8 December, itu din te ami khan first anniversary ase, itu din te gari loa khan tu ekta price te bi alag offer dibo, aro dusra te bi offer pabo koi kene itu bi last itu janai di ase. Thank you so much. Thank you. Gari la stocks bishi ase, etu karne interior tu nidikhabo, please para mind nukuribi, video bishi lamba hoi jabo. Aro Gracie Motors he ase, EMI te apni khan ke dibo de, etu karne apni khan visit kuribi Gracie Motors, aro apni khan exchange bi kuribole paribo de. First gari aji la hobo Alto 800, 2013 ase, Assam registration, blue color te hobo, and kilometer running tu hoise 2013, 67,763 kilometer run hoi kena ase de etu gari laga. Aro price hobo LXI ase de, 2013, and the price is 2,60,000. Next te hobo i20. Etu gari ase Sir James para offer te ase koa tu. Gari bishi bhal ase. i20 2014 NL01 registration laga gari ase de. NL01 registration laga gari ase. 2014 ase. Diesel variant te hobo. Gari bishi bhal ase. Apni khan aru physically ahina saishe koile, apni khan physically ahina saishe koile, gari la condition tu aru jani jabo. So this is the car on offer. 70,000 kilometer run hoi kena ase. Aru interior bi etu la toh ekbar dikhai dibo. Pore thaka karne interior ekbar dikhai di ase. So, apni khan interested ase koile, jaldi visit kuribi Gracie Motors. Price ase 2 lakh 60. Etu fixed price hobo de, 2 lakh 60 de ase de. Third hobo Alto, etu Meghalaya registration. Alto 800 LXI 2015, 32,872 kilometer run hoi kena ase. And the price is only 2,95,000. Slightly negotiable hobo moi laga subscribers khan karne. Sob gari de slightly negotiable hobo moi la subscribers khan karne. Etia Santro 2009 la ase, Assam registration. Aru etu la price hobo 1,40,000. Next te hobo Alto K10, white color te ase. Etu Assam Guwahati registration laga gari ase. 2013 ase. 43,413 kilometer run hoi kena ase. Aru etu la price ase 2,70,000. Next te hobo Alto 800, white color te ase, bishi sundur dikhi ase. Alto 800, 2013, VXI ase de, LXI nohoi, VXI de hobo. 30,000 kilometer run hoi kena ase, aru etu la price ase 2,60,000. Next te hobo Celerio, Nagaland registration, 2014, 49,950 kilometer run hoi kena ase. Bishi sundur dikhi ase gari tu, apni khan visit kuribi. And the price is 3,60,000. Next te jabo A Star. Etu gari etia bi bishi bhal ase and bishi customers etu gari khushi pai. Assam registration, white in color te ase. Aru etu ZXI ase de, top model tu hobo de, top end model tu hobo de, etu ZXI ase. 2010, 64,142 kilometer run hoi kena ase. Aru etu laga price ase 2,50,000. Next hobo i10, NL07 ase, 2011 laga model hobo, 2011, 58,100 kilometer run hoi kena ase de. Aru etu la price ase 2,10,000. Slightly negotiable for ABS Pool subscribers. Next te hobo Alto K10, etu VXI hobo, 2010, 46,000 kilometer run hoi kena ase. And the price is 2,40,000. Swift, ekdam bhal gari ekta ase yate, Swift. Aru etu bi ZXI hobo de. Swift ZXI 2014 model, 77,000 kilometer run hoi kena ase. Aru etu laga price hobo 4,50,000. Aru yate ekta Etios ase, Nagaland registration, White in color, ekdam bhal dikhi ase etu gari bi. 2013 model hobo. Aru etu la price ase 3,50,000, slightly negotiable for ABS Bull subscribers. Alto, etu bi K10 ase, VXI variant te hobo, 2016 la ase de, Assam registration te hobo, grey color, grey color bishi bhal ase color, and the price is 3 lakh, slightly negotiable for ABS Bull subscribers. Next te hobo Alto LX 2011, 2011, 65,840 kilometer run hoi kena ase, aru etu la price ase 1,70,000, slightly negotiable for ABS Bull subscribers. Alto K10 VXI variant te hobo, 2012 model. Bishi bhal dikhi ase, 64,000 kilometer run hoi kena ase, aru etu laga price ase 2,50,000. Yate bi ekta A Star ase, 2012 VXI variant hobo de, bishi bhal dikhi ase etu gari tu. Ajikali up model khan pabole olop diktar hoi jaise, etu karne apni khan interested ase koile ahi kena Gracie Motors visit kuribi. 2012 VXI variant, kilometer run hoi na ase, 73,000 kilometer run hoi na ase, and the price is 2,50,000. Yate ekta Chevrolet Optra 2009 model, NL registration la ase. Aru etu la price ase 3,10,000. Yate ekta Hyundai Venue ase. Apni khan gari loa time te servicing kuri na provide kuribo. Yate rasta kinar te rakha karne letera hoi na dikhi ase. Sapha kuri na apni khan ke gari tu provide kuribo. NL07 Hyundai Venue 2019 model, 34,835 kilometer run hoi kena ase, and the price is only 7,60,000. Hyundai i20 ekta ase, 2009 model, 2009 model i20 Magna variant, aru etu la price hobo petrol te ase 2,70,000. Omni van duita ase, Assam registration laga ase, 2018 ase, etu 2008. 2018 laga kilometer 59,000 run hoi kena ase, aru 2008 laga 55,000 run hoi kena ase, aru 2018 laga price ase 2,80,000, aru 2008 laga price ase 1,80,000. WagonR ase, LXI optional hobo de, LXI optional, 2013 Assam registration, kilometer 45,311 run hoi kena ase, aru etu la price hobo only 3 lakhs, slightly negotiable for ABS Bull subscribers. Scorpio ekta ase, NL registration laga hobo, 2017 S10 variant hobo de, S10 variant, 50,000 run hoina ase kilometer, aru etu la price hobo 9,50,000. Bolero ase, aji SUV la collection khan bi bishi ase. Bolero NL registration, 2014 SLX, 46,000 kilometer run hoi kena ase, aru etu la price hobo 4,60,000. Mahindra Xylo 2013 la hobo, etu bi NL registration te ase, aru etu la price ase 4,30,000. Aru yate ekta Gypsy Euro 3 hobo de etu, 2011 la ase, aru price ase 4 lakh, slightly negotiable for ABS Bull subscribers. Swift Dzire, Assam registration, ekdam latest gari, ekdam bhal de ase etu, 2018 model hobo, 31,992 kilometer run hoi kena ase, dark blue, aru etu la petrol engine de ase, aru etu la price ase 5,30,000. Swift ase, etu bi Guwahati registration la gari ase, silver color ase, phat phat ahibi, nohole silver aru white color bishi bhag stock te pabole diktar hoi jai. Swift VXI variant de hobo, 2015, 43,000 kilometer run hoina ase, etu bi petrol engine de hobo, aru price ase 4 lakh 1,50,000. Creta, etu bi NL registration la gari ase, tires khan ekdom brand new condition te ase, aro gari bi bishi bhal dikhi ase. Apni khan ahi kena physically saishe koile gari toh aro bishi bhal lagibo. Aji yate SUV gari khan bi bishi ase, aro stock te enika gari pabole bishi diktar hoi jai. Creta 2018, 41,807 kilometer run hoi kena ase. SX variant te hobo, petrol engine, aro etu la price ase 8,30,000. Bolero SLX variant te hobo, 2013 model, Nagaland registration la gari ase, 68,000 kilometer run hoi kena ase, aro etu la price ase only 4 lakh, slightly negotiable for ABS Pool subscribers. Aji la vlog laga last gari hobo i20 Magna variant, petrol engine te hobo, Assam registration la ase, 65,000 kilometer run hoi kena ase, aro etu la price hobo 2,80,000.